Ӱлӱкӱн читкен, таңмалап пасханда ӧкімелері халбаан. Аның ӱчӱн піс кӧзідіге алып алғабыс сың саблығ хайҷызының Семён Прокопьевич Кадышевтің «Алтын Хан Хыс» теен алыптығ нымағының ӱзӱгін. Чатханнаң харап, хайлап пирер сірернің алныңарда Тагир Асачах. В долине реки Уйбат, а также среди кельтырского диалекта хакасского языка с большим уважением относились к эпосу, исполненному на ыхе. Сегодняшний день не сохранил исполнение этого стиля в аудиозаписях. В прошлый раз отрывок из сказания «Алтын Хан Хыс» Семёна Прокопьевича Кадышева, жившего в Чоохчыл аал, село Трошкино Ширинского района, был исполнен именно на ыхе. А сегодня Тагир Асачах исполнит его на чатхане. Удурлаңар. Килің, арығ іҷеҷім хайда ли инел чадыр тіп турадыр. Килің, арығ минің іҷеҷім хайдағ ла чирде чобылысхар тур салған чадыр. Килің, арығ абахай азах арии килген полыптыр. Хара талай суғның алып холында, анда кӧріп час палазы, аның палазы полатыр. Хара сыны кӧре чорты паза парадырадыр, алып кізі инедең хуба чалаачы. Хара сынның ӱстӱнде килің арығны адай чіли алыптыр, хара ардыс парыбысхан. Тоғыс хулас сун хан позырах адын алтынып алып, аның соонаң чорты паза киледір. Хара сынның орта улиинда чалаачы ол, хара тӧстіг хазыңны ибіре тосха чыра тартып толғабысхан. Кӧк сыны хурчанып сығарып парадырадыр, алты хур ағыр чааға анда кірібіскен. Тоғыс хулас сун хан позырах ат алып ханызы анда сых килген. Алты хур ағыр чааның ырызынаң ӱстӱнең ачығ охай, ачығ оханны полыбысхан. Кинеттең хуба чалааш килің арығ алып холына худулып, тырлада сілігінчедедір, хыйыбашхан аттығ мулат, туйғахтығ мулат. Аны кӧгіс алып хусха хубазып, ол чирдең хачып тизіп, ханат саап парыбысхан. Чалаачы ол анда алыптарнаң, анда алызы халған кӱлӱктернең кӱресчедір. Хайзы-хайзы чирде хаттығ туйға ахтығ аранҷула атты киріп ойлап сабылбадыр адыр, адыр. Ат хаттығ табыстығ алып кізі кӧглеп киледір. Тоғыс хулас сумнуғ ах ой ат пу чирге читіре ойлап киледір, хаҷан на айарығ тіріл парған, ойлап кӧглеп киледір. Харысының ӱстӱне сығара ойланна, ах ой ат позы изебі чох, айарығ ис анда кӧглеп, анда сарнабысхан. Адыр тохталып, хан хыс тидір. Кӧк ханның чирінде синің мӧрейің полған. Харысының ӱстӱнде мині полар даа, аттың тӱзіре сегір турадыр. Алып хан хыстаң айарығ ікінҷі наң турыбысхан. Адыр тохта, айарығ, тидір. Кӧлемілік кӧксінің ӱстӱнде кӧдіріп тастаан полғабын оңдай. Харысының ӱстӱне ам даа кӧдіріп тастим, ам даа сині чиңербін дее. Ікі алып анда тартыс тура парған. Хазың чалбах хабырғаларын хати тартызып чӧр ікі хыс. Хазыра торбах пуға чіли мустас парыбызадырлар. О соонда ортхаларын ікі хыс оластыра тартызыпса, улуғ пуға чіли мустас парыбызадырлар. Улуғ асхыр чіли сіңіріс парыбызадырлар. Улуғ алыптар тудыс чӱрегінде чалаачы ол, 16 хур ағырчаны тос парадыр на. Тигір тӧзінде име хызыра частыбысхан, чалын частып киледір-дір. Ірдің артых ір истіл киледір, кӧгдің артых кӧг истілгеледір. Хыйбышхан аттығ Хан Позырах ат ойлап киледір, кӧрчезер. 7 частығ хыс туңмазы Хан Чачах ырлап киледір, кӧрчезер. Хара сынның ӱстӱне сығара ойлап килген Хан Чачах позына. Кис салған хояғын чалын пырас, от чалын хызыра кӧчіредір. Аттың тӱзі чалас чалыпның андағ хабызып салған, тартызып сыхханнар. Сірер алып ползар, мин дее алыбым чӧреді. Хан Чачах, сірер кӱлӱк ползар, мин дее кӱлӱк полам чӧреді. Адымның, іҷемнің анин ӱлезербін, тидір. Іҷе-пубаң ізебін талазарбын деп чӧреді. Сірер, тидір, іҷе палазы ползар, мин дее іҷе палазыбын. Сірер ада палазы ползар, мин дее ада палазыбын полам, тидір. Хара сағыстығ Хан Чачах чалас чолның хабыс тартызыбысхан. Ачылбастығ ах тубан оралып турадыр, кӧдірілбестіг кӧк тубан чабыл турадыр. Оңар тискер нанызы пулуғ алыптар тас-тас турза, чирдің пӧзі хара сын орында паза тур полбин, олаңас турчатхан даа поладыр. Хара талай суғ ағып полбин, тӧдір салғап, чабыс чирлернің азыра салғас чададыр, чазы чирлерні чайызап чатхан даа поладыр. Хапхан чирдең харбах алыс турлар, тутхан чирдең тудым алыс турлар, улуғ алыптар мына. сині тӱзірер одырбын, тидір. Арғы чирдең тӱс парзаң, алып чирдегілер синең сӧс чӧрерчедір, тидір. Син дее улуғ алыптың ӧдіргензің. Тоғыс хулас сыннығ, хан позырах аттығ, тоғыс частығ хыс хан. Ӧдірген тіп чӧрбезің, тидірінзе, оңар тискернең одырып тӱзеп кӧдірібіскен. Кӧдір киліп анда тастаан. Ас пилін азыра тіп турадыр, арғы мойын сіттеп турадыр. Ачын тартып, хысхырып чададыр, аяр хыс, арында тарта ӱстеп. Арғы чирге анда сабыл парыбысхан. Ах ой ат паза ойлабаан, пастыр килген. Кізі ӱннең ӱннен тур, кізі табыснаң тапсап тур. Ам килем, айарых, тидір, паза ах чарыхха айлан килбес. Аранҷула даа ізі чохты, чалбах чирдің ӱстӱне ойлап пала чол мині ӧдіріп ағас сиді. Чике мойын тузының кизі сабысхан. Оларны ӧдірбезем, чала чалып, хан чачах чачазын кӧдір кил тастаан. Ас пилін азыра тіп турадыр, арғы мойын сіттеп турадыр. Хыстың кӱлӱгі аны кӧріп ас киледірінзе. Ізектерін іл тастап киледір, соох-соохтарын чізіп тастап киледір, инедең хуба чала чалып кізі. Тоғыс хулас сыннығ, хан позырах аттығ, алып хан хыс чачазын кӧріп уят турадыр. Иркем кинҷем, уйатпа, тидір. Сур, тидір, мынаң. От чалын қоядым, тидір. Пас килген тоғыс мартхызын чиштеп тарт турадыр. 7 частығ хыс туңмазы хан чачахтың кис салған кибін сура тартып, чала чолға салып, парча кибін тастап турадыр.